Tripura ni SUS wngwi chwng tini oro ma phaikha Khumulwng hatio. Tamo hwnkhe chwng saimano bwskango parliament o CAB no twiwi borok khursanai. O CAB no borok bill pass khaikha hwnkhe chini Tiprasa rokni bagwi belai hamya. Sudu Tiprasa ni bagwi simi ya, all North East chini Mongolian rokni bagwi bo belai hamya. Hwnkhe chwng dao chwng kha nangjakma haino chini all Tripura chwng thansa wnglaijakno, haiphano North East bo obono twi thansa wnglaijak. Hwnkhe chwng mono naio je mo hai bill rok pass wngthaka hwnkhe chwng abono against o chwng bwskango teibo kotor khe chwng chobao okhornai tei okhorwibo tongo. Hwnkhe chwng teibo dabo chwng nukha phatarni bororok je Tripura o phaiwi dominion khai tongmano, morok belai chaya, chwng nugwi tongo. Chwng simino siya, chini Tiprasa rok bebakno sio. Haiphano chwng mohai kheno okhorna nangnai, thansa wngna nangnai, tei koyo mono political Tripura o kwbangma bodol rok tongmani, bongno bo ang koyo, thansa khai moni CAB no kasuna wngthung, tei chwng mo hai CAB all India o no bill pass ta khlai thung, chwng abo naio. Pass rok wngthaka hwnkhe sudu chini North East ni bagwi hamya wngnani a kok ya, all India ni bagwi no hamya wngnai. Hwnkhe mono ang koyo naidi chwng phatarni borok rok bai chini Tripura o thanai rogo kwbangma phuji rok bai kokjak kha, tokjak kha, bwtharjak kha, mo hai rok kwbangma chwng lai thanai rogo jotono saimano. Hwnkhe phadi chini jora kaham phai tongo bwskango, chwng already thansa wngjak tei North East hao chini Mongolian rokbo thansa wngjak, je chwng mono koinai joto NGO tei political party rokno chwng mono against o chwng fight choba o okhorna nangnai. Hambai aswk.